yawng ngwipyaw hkam kaja wunli lu ai nhtoi rai nga u ga law. Anhte lai wa sai bat kaw nna, lusha gam akyu hpyi ai lam hte seng nna, jawm tsun jahta nga ga ai re. Lusha gam akyu hpyi ai lam gaw, hkum shan myit ra lam hpe nyet shakyet da nhtawm, wenyi makam shangang let, hkyak hkyak tinang hta yak hkak jam jau hkrum ai lam lama ma kaw na, Karai Kasang karum la ai chyeju lu la na matu, Karai Kasang kaw gawng run ai myit hte sit shang ai lam rai nga ai. Rai timung, lusha gam na akyu hpyi shagu Karai Kasang n hkap la lu ai majaw, ndai bat gaw, Karai n ra ai lusha gam ai lai ngu ai ga baw hte n-gun jawm la ga, ngu nna ga saw mayu nngai re. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum Karai. Myihtoi Esaia laika daw kaba 58 kaji 4 hte 5 hpe hti na nngai. Nanhte gaw dangrang hkat ai hte ga law ga la nna, n hkru ai lata latup hte htwi let, lusha gam myit dai. Nanhte a nsen gaw matsaw ntsang hte hkrang lu na matu, nanhte lusha gam ai n rai. Ngai ra ai lusha gam ai lam gaw, dai lam rai ni? Masha wa shi myit masin hpe shagrit kau ai shani, dai zawn rai ni? Mai aw zawn tinang baw hpe gum nna, lachyit nba hte wan dap nyep ai gaw, Yehowa a man e lusha gam ai hte sharawng awng ai shani rai ni? Nga ai. Na la lu sai myihtoi Esaia mungga gaw, tinang a myit masin hta teng teng galai shai ai lam n nga ai, ahtung alai hpe hkrang shala ai hku sha gaw n mai ai. Tinang gaw lusha gam ai shani, malu masha hpe sharam shayawm sha masu nna, maga mi de tinang a nta na mayam ni hpe gaw, tsawra myit n lu madun, asi asat, adip arip di nna bungli shangun sha re lam ni galaw ma ai majaw, dai gaw Karai ra ai, Karai kaw hkrang ai, lusha gam ai lam n re, nga nna tsun shadum ai hpe mu mada lu nga ai. Bai nna, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 6 kaji 16 kaw na 18 hta, Yesu bai tsun ai gaw, lusha gam ai lam hpe masha ni a man hta mu chye htang kaba mu ga ngu nna galaw ai hku mung n mai ai. Kadai mung n mu n chye ai shara kaw gawk zawn re kaw makoi rawng nga let, akyu hpyi na matu rai nga ai. Shinggan de pru hkawm jang gaw, lusha mi lu hkam sharang da timung, myi hte mu mada lu ai tsawm n tsawm re lam ni, na hte na la lu ai pyaw n pyaw re ni, ladi hte manam marawp lu ai sama amyu myu, dai zawn re hpe koi gam ai lam n byin mat sai, mara shajat lam she rai mat sai. Matut nna, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 18 kaji 9 kaw na 14 hta e, Hparishe langai mi gaw Yesu hpang de sa nna, shi gaw bat mi hta lahkawng lang lusha gam akyu hpyi nna grai dinghpring ai wa re, nga tsun taw nga. Dai shaloi Yesu gaw, lusha gam akyu hpyi ai lam gaw, wenyi hkye hkrang la hkrum na lam hte n seng ai, Karai kaw na dinghkrai dawn jan ai ahkaw ahkang mung n mai lu ai, ayan na lusha gam akyu hpyi ai a majaw, dinghpring sai ngu na mung n mai hkam la ai. Arawn alai hten za ai lam n nga timung, shagrit shanem ai lam, mara dat hkat ai lam, tsawra myit madun hkat ai lam n lu galaw jang gaw, Karai Kasang a hpung shingkang mung n nga ai, Karai Kasang hte seng ai mai kaja lam hta shingdaw na lam mung n nga ai, tinang hkrai shagrau sha-a la ai lam gaw, Karai Kasang n ra sharawng awng ai lam re, ngu nna tsun shadum ai hpe mu mada lu nga ai. Rai sa, tsawra nu wa hpunau ni e, Karai n ra ai lusha gam ai lai hpe anhte chye la lu saga ai hte maren, bai du wa na bat gaw, Karai ra sharawng awng ai lusha gam ai lai gaw kaning san e re, ngu ai lam hpe bai matut na jawm hkaja sa wa ga. Na la hkam la sai ni yawng mung, Karai ra sharawng awng ai ni tai let, Karai Kasang kaw na hkum tsup ai mauhpa chyeju matut na n htum hka yan lu la hkam la shajang mu ga law. Kamsham myit hte shawng de sa, kamsham myit hte awng dang na, kamsham myit hta lata tut gun hpai saw myit madun ra, kamsham myit hte lit la na, kamsham myit hte pawn ba na, kamsham myit hte lata tut gun hpai saw myit madun ra. Oh, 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 yeah, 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 oh, oh. Tengman ngang grin ai, makam rawng rai tim, tatut sakse, magam bungli.